ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯐꯨꯒꯦꯁꯨ ꯐꯨꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯁꯣꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯀꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯁꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯁꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ. Hello sir. ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯏꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕ. ꯇꯨꯃꯤꯟ Sigi hawaichar munu paje anam yam kalli. Ngasai gi suktam thina phuji bawda hawaichar so ki be sain tawle re. Kamdu chigi sir. Hello sir. Ha maro upai laite. Brother nang se boss na matak thagro hai. Ha kannabadi honabani. Nang na anam kandan hawaichar in tawle ramni na. Upai laite. Hoy se hawaijarsu sotpiba ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯗꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯝ ꯀꯛꯅꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯍꯩꯁꯣꯏꯗꯅ 시가 떨어졌나? ꯑꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯂꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯅꯣ 이양바 ngасai 장두디 이양바 아이 방은 손잡이네 아이디 올라빠서 꾸이지 Hoy toro sangu. 히자보 아이디 아한보이나 분세기 하와이자 존미세 핫브루미니 아두나 마얌 위사몸등디 삐로우드나 Happy Murder Day to you. Happy Murder Day to you. 헤이 ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯝꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕ Kaino? ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯃꯌꯣꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯃꯌꯣꯝꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯠꯂꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕ Hoy ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯗꯣ. 시기 hawaijar yonbagi masakji yengone nungmu nungsine mai masakji aingonda ka palade aidi nupi ani homdi phangladi ne hawaijar sotkiba nupadugi mamingdidi haibiyu yamba mamingdidi haibiyu yamba
ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯁꯣꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. Boss, mingdo haibigro natride ko siba tare boss. Oi, hilmalene nangbu. Hawaijar khagi da magda nangbu. Adumana mi phuna bro. ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗ. ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯤ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? Miyamga manaten. Ko, haining lagi ba. Sungai haidong le. 하이게 해브라. 하이로 해브라. 하이게 해브라. 하이로 해브라. 하이게 해브라. 하이로 해브라. Juge, nangya Hawaijar soki bunu pado. Maning ne kai gitu. Kaino nang thang thingdilam sina thamoi ma pasida. ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯌꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡ ꯂꯦꯞꯄꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯆꯣꯟꯊꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡ ꯂꯦꯞꯄꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯂꯣ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯁꯣꯠꯄ ꯐꯪꯒꯅꯤ.